Si non jasemet pet nangtum aphan pherangke amei nangkepha pherangke. Penap, mane tarik 7, laso chiklo April, April chiklo, tarik 7 penaplo. Diphu 5 Mile along, nelitum APHLC lapen Congress kelangpet pen itum isi mega rally itum biponji. Lasi labangso rally along, Karbi Anglong arat do-an aphan kachiningri kangtung. Nanglitum jat asai leto pusitame, laso arni abangke, penap abangke, nangchetongdun vekji aphansi nangtum aphan nangchiningri. Kopi apotsi nangchiningri ma, nangtum aphan kopi athesi nangchetongdun vek nangji ma pu alamthe ke lahelo. Non itum kachingrum pen Karbi Anglong arat akar-i akemang paplengji apor nanglirok. Nanglirok pu athe abang lahelo, kedamtang tarik 2 arni Hanjanglangso along Alliance Party pen public meeting kepon ahut leader of opposition, mate India angkangpi along kangtangnei alam ardi kedongnei abangphu Rahul Gandhi, alangli Hanjanglangso along nangkesun ahut rat athengno, Karbi Anglong arat akemang akar-i alam alangli ningje tekanglo. Ilitum Karbi Anglong along APHLC a president, Diphu LAC pen alangli karjapdun abangphu itum a candidate, lapen ke Bokajan LA pen karjapdun abangphu Roton Engti akehai. Alangtum banghini Rahul Gandhi akehai athengno lapen Gaurav Gogoi akehai athengno Autonomous State mate Article 244A ke nang implement vek nangji pu alangtum kedo pen nangpidunlo lapen lamthe tumi chepaklang. Alanglitum athengno sonsan lapen Article 244A Autonomous State nangpivek nangji pu kehangdun, ingtangkring pen kehangdun ke lake Karbi Anglong arat aphan isi apopai lo. Karbi Anglong arat aphan isi kemesen alamthe lo pusi nelitum lakha dam. Lapen rat tame lake lakha lo pusi nelitum ta kari kroi. Alanglitum rat athengno tame ningjedak lo. Hajar hajar arat kachetong athengno si Article 244A nang implement vek nangji. Rahul Gandhi akehai atum athengno tame ason thotsi rat atum ta ardi long chetong. Labangso alam immediate puda puda munelo. Rahul Gandhi akehai lapen ke Gaurav Gogoi akehai atum tame respond abang mepiklo. Itum akaningri, itum akar-i alam kaningjedun pen apot Rahul Gandhi akehai lam kaningjedun ahut ke alangli nangdengdetsi sorkar kevanglo pulote Article 244A ke nang implement vekpo pusi chak chiklo. La-ansi alangli kipulo, nanglitum chetokdet noi buhilong. Lapen neli kopisi kaningjelo ma, hala ke neli ke pakleng vekji pusi alangli ningje. Rat aning karong itum thekdam bom. Pen Gaurav Gogoi akehai sitame Article 244A abang ke nangchedon peme. La-ansi Rahul Gandhi akehai ke ningjelo, nanglitum aphan ta Guwahati lapen Dispur pen nang control nangji. Nangtum methang, nangtum methang ke chesolai nangji. Lason independent alam keningje ke dei. Lake itum aphan ekopai kemethek tiklo lake Karbi Anglong arat aphan. Lasi non ilitum kachingrum pen itum Autonomous State kepalongji aphan apor pibok hetlo pusi nelitum lakha. Lapusi Autonomous State amen pen penap nelitum jointly APHLC lapen Congress chelangsi itum mega rally nelitum phapon. Labangso rally lake Autonomous State apharman, Karbi Anglong arat apharman. Lasi Karbi Anglong arat Autonomous State kenangvekji pu atum an ke penap ke jat asai le tu sita vangvek nangji pusi nangtum aphan nangchiningri. Lapen nelitum kachinidam, APHLC lapen Congress arat atum kachinidam ke Karbi Anglong arat ke lake 110% lake Autonomous State ke lake anuttin ta aning hang. Lasi nangtum channel hoi pen kaningje nangtum ta lahelo. BJP along kedo Anglong akhei atum an, mate Karbi Anglong arat do-an, nanglitum sitame Autonomous State kenangji apotsi penap a-rally abang ke nanglitum tame vang nangji pusi nangtum aphan nangchiningri. Athe Autonomous State ke lake komane Congress a-party aphan kali, APHLC a-party aphan kali, lake rat aphan. Itum thekdam longlo. BJP along thedung thedung asong jap ta Karbi Anglong nangsunlo. Dei, nangsunlo seta lapuson Rahul Gandhi kani asong dei along ningje. Prime Minister Narendra Modi vangthulo Karbi Anglong. Ta autonomous state alam keningjeji kali. Dak Karbi Anglong itum alangtum BJP MP Horen Sing Bey alangli nonke avelo he. Ex MP lo. Alangli autonomous state alam keningje dunlong ya aphi alam lo, lam anta ningje longle. CEM Tuliram Ronghang kehai ingtangkring pusi alangli chipu mati dei. Ana kangtangkring abang ta autonomous state alam thekthe ta ningje dunlongle. Paningje longle dia. Dak pen itum klardak chinilo, BJP along ke autonomous state Article 244A nangji implement ji mati agenda masi ave. Lapotsi nangtum manghu nanglo BJP along kedo arat do-an seme non autonomous state kepalong a party along, alliance party along vanglap nangpo pusi nangtum. Lahelo.